Nasza Klaudia przyszła ze zdjęciem i poprosiła, żeby zrobić podobną szkatułkę mamie. Mama znalazła ją na Etsy, bardzo jej się podobała, ale niestety nie dało się kupić, ponieważ osoba, która ją sprzedawała, była ze Słowenii, w każdym bądź razie daleko, a przesyłka bardzo droga. Ja jestem zdania, że kopiowanie cudzej pracy jest najwyższym stopniem uznania dla cudzego talentu, więc pomyślałam, że twórca się nie obrazi. Najprawdopodobniej nawet mojej pracy nie zobaczy, bo skoro jest ze Słowenii albo skądś tam, więc składam ukłony, dziękuję za inspirację i robię coś podobnego. Klaudia wybrała pudełko oraz obrazek. Właściwie na tym papierze ryżowym to wszystkie obrazki są piękne, ale wybrała ten górny i tego się trzymajmy. To co przykładam to połówka akrylowego medalionu o średnicy 11 cm. Teraz wszystko trochę pobabrałam na szaro. Dlaczego? Ponieważ za chwilę nałożę pastę pękającą i wydaje mi się, że jeżeli między spękaniami będzie wychodziła taka delikatna szarość, to będzie super wyglądało. Ale potem pomyślałam, że za dużo szarości to też niedobrze i jeszcze troszkę na brzegach dodałam białego, żeby ten szary nie był zbyt agresywny. Stamperia, pasta pękająca, droga jak jasna cholera. Po tych wszystkich podwyżkach stał to się już produkt ekskluzywny. Wystarczy ją wyciągnąć, otworzyć i mamy już poczucie odrobiny luksusu. Ale na poważnie, pasta jest bardzo wydajna, kładziemy ją cieniutko, więc wystarczyłaby, myślę, że spokojnie na 10 takich pudełek. Staram się położyć dosyć cienko i jeszcze nie wszędzie. Zobaczcie, zostawiam takie miejsca, które są niedomalowane. Gdy wszystko już ładnie popęka, to one będą naprawdę fajnie wyglądały. Można zostawić i pasta popęka sama, albo pomóc sobie suszarką. Z papieru ryżowego użyję dwóch obrazków. Górny, który zostanie przyklejony na wieczku oraz obrazek poniżej, który potem wkleję w środku. Przyklejanie to nic ciekawego, więc dodam, że pasty pękającej nie trzeba lakierować, ani nie trzeba wypełniać tych spękań. One po prostu tak wyglądają po wyschnięciu. Jedną rzecz musiałam porządnie rozkminić, to znaczy jak wyprodukować listki, które będą wyglądały jak te na pracy źródłowej. No i jeszcze, żeby przy tych listkach się jakoś szczególnie nie narobić, więc wymyśliłam, że zrobię sobie taką foremkę. Stare okrągłe opakowanie wycięłam kawałek, zgniotłam, no i foremka gotowa, a teraz trzeba tylko powycinać te pierogi. Wycinam oczywiście z masy super lekkiej, którą podsypałam mąką ziemniaczaną, bo dzięki temu nie przykleja mi się do spodu. Wzdłuż listka po środku musi iść takie przetłoczenie, dzięki temu całość będzie lepiej wyglądała. Próbowałam na dwa sposoby. Jak widzicie, szpatułką szło całkiem nieźle, ale ostatecznie okazało się, że zwykły patyczek do szaszłyków robi tą robotę lepiej i szybciej. Nie miałam pojęcia, ile listków jest niepotrzebny, więc zrobiłam na wszelki wypadek z dużym zapasem. Okazało się, że o 14 za dużo. Teraz policzyłam i do zrobienia tego pudełka, czyli tej obwódki u góry, potrzebujecie 38 listków. Oczywiście pod warunkiem, jeżeli zrobicie listki takiej samej wielkości. Moje listki po wysuszeniu i pomalowaniu mają wysokość 28 mm. Gadam, a w międzyczasie ukulałam owoce głogu i przykleiłam papier ryżowy, ale to jest nic nadzwyczajnego, widzicie, więc wszystko wiecie. O matko, ale się zagadałam, właśnie ten kolor muszę zrobić. Biały, szary i odrobinę niebieskiego wymieszać i ma wyjść w punkt, czyli taki złamany szary, złamany w stronę niebieskiego. Zrobiłam go trochę więcej, ponieważ on będzie podstawą do przemalowania wszystkich moich listków. Czyli ta złamana szarość oraz odrobinę zielonego w dwóch odcieniach, bo ja lubię mieszać i myślę, że jeżeli te listki będą w takich różnych kolorach, nieidentycznych, to będzie ładniej wyglądało. Więc część z nich na zielono, jedne jaśniej, drugie ciemniej, jak wyjdą, a cała reszta na szaro. A teraz owoce głogu, oczywiście na czerwono, 2 odcienie czerwonego, troszkę byle jak wymieszane, a do dziurki tej zrobionej wykałaczką albo patyczkiem do szaszłyków odrobinę czarnego. To wtedy fajnie i naturalnie wygląda. Listki schną, nasiona głogu schną, a ja troszkę dodam pasty od środka. To też będzie tak ekskluzywniej wyglądało, wiecie, na bogato. Jak się otworzy, to też pudełko jest ekstra. Niby na bogato, ale pastę dozuję dosyć oszczędnie, bo wiecie, to jest super ekskluzywny produkt.
Jak zwykle nakładam i zostawiam do wyschnięcia. Tej pasty już niczym nie zabezpieczam, po prostu wysycha i jest. Medalion akrylowy postanowiłam troszkę ozdobić po bokach efektem szronu. W sumie nie trzeba by, ale myślę, że to fajnie wygląda. Bardzo lubię ten preparat, on po wyschnięciu ślicznie wygląda. Jest taki nierównomierny. Na razie jest biały, ale gdy wyschnie, będzie półprzeźroczysty. Jeżeli coś można pocieniować, jeżeli wydaje mi się, że pocieniowane wygląda lepiej, to ja to zawsze robię. Na dole pudełka chciałam odbić szablony i zastanawiałam się, który z trzech najlepiej pasuje. Konkurencja była ostra, 2 takie ornamenty, ale ostatecznie zdecydowałam, że najładniej będą wyglądały takie delikatne gałązki. Ten szablon jest przepiękny, ale to jest szablon 3D, on jest gruby i często odbitki farbą wyglądają niedokładnie. Ale pomyślałam, że nie będę się tym przejmowała, bo jeżeli będzie to wyglądało źle, niechlujnie, nierówno, to po prostu ten dół obchlapię, dodam trochę śniegu. Ale wyszło nieźle, więc niech zostanie. Teraz czas na malowanie listków, a właściwie na pobielenie, bo one są już pomalowane i zwróćcie uwagę, że tutaj są 2 kolory. Jeden to szary, taki jak dół pudełka, a drugi to zielony i ten zielony jest raz jaśniejszy, raz ciemniejszy. Nawet jeżeli tego za bardzo nie widać, to te kolory jednak od siebie się odrobinę różnią. No to finish. Teraz wygląda na to, że trzeba tylko poprzyklejać listki i praca gotowa. No i może trwa to tutaj kilkanaście sekund, ale tak naprawdę przyklejanie listków zabrało mi ponad pół godziny, bo było trochę kombinowania, żeby to wszystko ładnie się ze sobą komponowało. Środek nie może zostać potraktowany po macoszemu, więc jeszcze troszkę konturówki, troszeczkę brokatu, no i przykleiłam jako ozdobę w lewym dolnym rogu listki, bo jak wiecie zostało mi ich 14 sztuk. No i kokardka u góry czy z przodu? U góry czy z przodu? Ostatecznie doszłam do wniosku, że z przodu będzie lepiej wyglądała. No i moje gotowe pudełko wzorowane na cudzej, pięknej pracy prezentuje się tak. Jeżeli ogląda mój film twórca, chciałam jeszcze raz podziękować za piękny pomysł. Jeżeli Wam się podobało, to jak zwykle listę produktów, których używałam w filmie, znajdziecie w opisie wideo. Wszystkich deku zakręconych zapraszam na naszą grupę na Facebooku, nazywa się Inspirello i Przyjaciele, a kolejny film za tydzień w niedzielę. Do zobaczenia!